Iwui mingna Y Joseph, i Hungpungwui einana, Hungpung Tungreiwui einana. Ina hili hāngngai pava, aja ngareoda khaleiwui matang thangta Ukhrulli kathāda leihaokhala kajiwui matangli teomei hāngngai. Thangta hi ithum Tangkhul kaphung atamli, khare atamli, thangta hi maleisāmana. Taekwondo, Kung Fu, Chinese Kung Fu da chikathā khangareo khangahān hi leisāmei. Da kha atam chitharan chili, arui thangta da arui ithumwuili Ukhrulli, Meiteinao akha shipai SSB sālala leisai. Awui eina awui proper channel, awui channel khuilaga aja, iwui leida khalei ojā H Prem Kumar da Yunam Huidromwui eina, ana khamayāmilaga, thangta hi Ukhrul, Hungpungli, arui Bakshi Ground open li, ithum 1993, 3rd March li haophok e. Chili, atam chili, haokaphok atam chili, katamnao kachungkha samphang e. Sārā mamānlaga katamnao chi, sārā mamānlaga, tamrā mamānlaga, ara instructor pa chi shipai sāhaokida, awui mahut hi khangatei akha. Iwui ming CM Jahanyo, i Hungpungwui eina, 1993 wui eina Manipur thangta martial arts hi ngareophok e. Ojā Amupa, hoda Imphalwui eina kālaga ithumbing hi, athumwui awui katamnao sālaga ishi mi hangmati lāngda pamsai. Chieina, ara ithum hi ngareo mamānlaga ithum hi khangareowui eina Delhili, New Delhi, Talkatora Stadium li, ithum second national khangareo chili kai. Ishi Ukhrul District wui eina ishi mi kathum kai. Ina weight 55 to 60 wui lungli i ngareo e. Chili khangareo chili i gold medal khui e. Six state level li ithum khangareo Shamroli ngareoli e. Chili gold medal khuilaga konda chiwui chili ithum ili, chiwui kakup chili ithum ishi ojā Prem Kumar na ithumli black belt chili misera. Milaga chiwui kakup eina ithum kālaga Hungpungli school class, school kasholaga kapam e. Isa Hungpungli arui ishāmei Joseph na ara Dehradunli a instructor wui eina vāhaowa. Hungpungli ina thānlaga pamlaga iwui naoshinao mi hangmati lāngda leisai. Ina khangareo kazatli achievement hi khare sāda First National Thangta Championship Yunam Huidromli khuikāya, 1993 li, chili i gold medal samphang e, 65 to 70s wui alungli chili ina gold medal samphang e, khare sāda. Kakhaneliva 1995 Talkatora Indoor Stadium li, iwui weight category li, ina gold samphang e, kala chili open, chili national wui open li inala chili kakhane chili gold samphang e. Chi iwui kharewui first achievement ne. Khangateiva arui chiwui chilu chiwui kuphailaga i 1996 hi i ayarli Regional Engineering College Hamirpur li, chiwui physical instructor sāda Hamirpur li vāpam e, vāpamlaga kha kachāng tharuk vāpamlaga Dehradun li Doon College, Doon School chili i physical instructor ungsai. Chili ungsālaga, arui Delhi li Rajghat wui, Rajghat li ungpamlaga chili physical instructor ungsālaga chili chiwui eina shimli hanunglaga, shimshong hi hanunglaga, shimshong hi instructor ungsālaga, naoshinaobing semlaga, naoshinaobing hi ramwui naoshinaobingli, Ukhrul District wui, matailāk eina Ukhrul District li leida khaleiya katamnao naoshinaobingli semlaga, khangareowui kachi Hungpungnao, matailāk eina Hungpung kala khangateitei Tangkhulnao hi rāzangda national li, state level li, participate shini shida participate sāya, kala maikhayā kachung samphang, maikhayāla samphang e, kala national level li chishat shida thānlaga, chithāda khuivai. eina shimkhur preigahar anaongarāli mathākrarthuda i phonda khangareowui eina sipaili vālaga sipai SSB, sipai vāzanglaga chiwuili i sports li, sports wui eina vāzanglaga SSB sāhaowa. Sipai hi zingkum 16 sālaga hanunglaga, arui hanunglaga i thāda khangareo ishi iwui eina Hungpungli naoshinaobing khikhala sālaga, arui thāda iwui naoshinaobing leikahaina, arui khangareoli zangda khalei eina, arui ishili, ishina ngahaophokluilaga, aja hili Hungpung Ukhrul District wui eina hili ishi khangareo zangda khalei, iwui naoshinaowui eina kazangna. ABS Pamaya, Ukhrul District Thang-Ta Association, ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ, ꯑꯗꯨꯒ J Reng, Ukhrul District Thang-Ta Association, blue corner, for the next bout, ABS Pamaya, Ukhrul District Thang-Ta Association, red corner, and J Reng, Ukhrul District Thang-Ta Association, blue corner. After this bout, the next bout will be played between KBS Pamaya, Ukhrul District Thang-Ta Association, red corner, and J Kotaimu, Ukhrul District Thang-Ta Association, blue corner. KBS Pamaya, red corner. J Kotaimu, blue corner. Get ready. Blue Kotaimu and KBS Pamaya, red. Kha ithumwuili kasakpava, atam chitharan chili ithumwui khalattana kashok, ithum khalattawui expenditure pon sālaga ithumwui kazat sāsai. Government wui aided, government wui benefit khikha maleisāmana, athumwui incentive la ithumwui enjoy masāsāmana. Kha khalattana kashok sāhaokida, hikathā aja ithumna ngareoda khalei, thangta kahoi ningli zanglāk sāya kha, sānglāk eina ithumwui hi eina mokthuiwa vaithukida, ithumwuina teokha aja ithumwui thangta hi Ukhrulli haklāk eina arui Manipurlila, Ukhrul district lila haklāk eina mazatkapai ithumwui shongza hi thāda ithumli, hithāda shekakhu samphanga. state level, ara, aruihon ngareoda khalei state level hiva. Ara hiwui eina national hi selection khuilaga, hiwui eina selective sāla, selective sāla selection khuilaga, national chihokhavā chieina, ara athumwui benefit hi government nala benefit leimira da athumnala promise sāhaira. Kakhaneli, aya chonthang, i school li, Sacred Heart School li i ojā sāya, chili pamda khalei atamli, District Youth Affairs and Sports wui officer, Naba Chandra Singh, ana kālaga ili, ara nawui na hi Joseph la, da ili rāngathinga, rāngathinglaga ana na register sākahaila, chieina register sāhaira sir, chieina na form hi fill up sāra, fill up sālaga aruiwui facilities katonga hi nana samphangra, nawui katamnao school hili nali khila sam, YASS shongwui eina nathumli facilities katonga khavāt mikhavai, kala shim maleimana jiakha mikhavai, sāmikhavai, nali khangarān hi ara sāngasakhavai, form hi na fill up sālu da aya chonthang ili sāda kasamphanga. Thangta hi martial arts akhana, ithumna ngareorā kasā Taekwondo, Kung Fu ngareorā kasā arts akha papama. Arts hili discipline hi matailāk eina khangareo kachivali discipline hili sāra. Discipline maleila mangareopaimana, discipline maleila mipung hi maokthuipai kuda matailāk kahaiya discipline na. Awo, ava avā, naoshinao, khararnao theilaga, hikathā acham ram hi leilaga, hikathā theithangmeilaga ngareo, khangareova, hi khangareo hi part of, haklāk kahai part of education na da ina hāngngaiya. Khangareo hili, arui ithumna hili, katonga mili thāda ngashāokhavai maningla, kha ithum physically fitness sā, kala ithumwui khikhala, nerve thingrara kathāwui function sākhangasak, kala ithumwui meditation hiwui exercise leilaga hiwui power hina khi sāshap kathāda function sārakhala kaji mikashap. Laga hina ithumwui katonga aruihon thāda trends of alcoholism or khangatei hikathā apong kachungkhali addict hikathāwuili ithumli avoid sākhangasaka. Hina matailāk kahaiya khangareo akha sāda hithāda discipline hithāda singkai. Player singna sānabada ya. Singh Palen, aduga hiko kirakanda KBS Khatmaya, Ukhrul. 58 kg li final pamda, arang kirakanda, Pampayo ya, hiko kirakanda, Pampayo YR, Semsabiu. Ais Nganpuiba Singh. Ina, nganilāk eina ngareophoka, wushu, boxing, kala ithumwui street fighter da athumli ngareosai. Ithum, ina hili aja thānda hili rākazang hi, ithumwui wushu hi guideline, scope hi khangazannao maleithuda i aja hili thānda hili zangzatda khaleina. Thānda hili ngareoda i zingkum khani lāngaira. Thānda hiwui kanna khameipa hina ithumli scholarship nao miya, kala ayarlila chihoshokda, Punjab, Haryana, Hyderabad kathālila chihoshokda ithumla vāzangngaira. Kala ishiwui ojābingna international vang South Korea li shongkhavai ngarānzan. Ishi shimkhurnava thangdali kazang hi mamayāmana. Kha inava iwuiva interest leinaida ina i kazang. Laga ishaktuivala mazangmara da pamsai, kha ina hokhuilaga alila interest leingasak nungra da ina ali hokhuilaga zangsak chi. Thangta hili kazang hi iwui asāla ringkaphā theiya. Laga chimangla maningla ithumwui ninglila ringphāngasaka. Laga chi ngareovāakhava pheisā samphangpaila leiya. Laga scholarship la mi da hāng, laga ina hi ngareovā, laga khila samphangkhava ayarla ngareokapaila chance la samphangra da hānga, chieina ina Thangta hi practice sālaga ayar ngaleila shokkapaila sāda lei. Ming Kapangsing, where Umbum eina, i rida MMA eina Muay Thai tamthei. Laga ara Thangtangli ungzanghaira. Thangtang eina MMA khangatei ya, Thangtangva thing eina ngareo, MMA va pheipāng laga khangatuk wrestling. Thangtangva chiya ila kathum thangmang sāhaida ila akhala rules akhala matheiranga kha, try sāyangsida kazangnei. Kha MMA va rida national, laga state li ngareosai. Laga kickboxing national li ngareosai. Laga Thangtangva first time. Angangwui nākanda KSI State Anjitsing Pamla Sime Koili, hiwui nākanda L Birbal Singh, Robi Thangta, Moirang CM Sadin, KSI State Anjitsing Pamla Sime Koili, red corner, L Birbal Singh, Robi Thangta, Moirang, blue corner. Aja Thangta hi government na, Manipur government na, hikathā ithumli Thangta hi yangsangmihaiakha, Thangta hi athum training center, training school ningkāmihaiakha, mi khangayiya benefits, facilities mihaiakha, matailāk eina grassroots level naoshinaobingli tamseingaiya. Hi eina ara athumwuina benefit hina enjoy sākida leida khaleiya. Ara athumna samphangran, kala hiwui eina athumna mirinli, ara mathang mathang school lila, university lila, hiwui syllabus hi introduce sāhaokida, hi athum vang kankhana chungkha leida ina hila hāngngaiya. Khareli ngareokahaiya, ithumna ngareorā kasā atam chiliva, hikathā benefits hi maleisāmana. Hikathā hi maleisāthu kida, ithum hi atam akhali shaikashi atam kachungkha samphanga. Kha ara hiva government na hithāda hikathā benefits, aruila school game, government shong eina school game rārada lei, aruila association, arui Indian Thangta ishiwui, Thangta Federation of Indian wui einala hikathā rārada lei, jihaoda hikathā benefits samphanglaga naoshinaobing china samphangrana award or samphangrana incentive katong hi enjoy sā samphangra kaji hi iya hāngngaiya. Discipline. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯡ ꯇꯥꯁꯦ state levelꯗꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯨꯟꯄꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ groundꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ stadiumꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ governmentꯀꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯂꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯁꯤꯗꯩꯗ 30ꯔꯛ ꯁꯨꯕ state level ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ 30ꯔꯛ ꯁꯨꯕ state level ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 1998ꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯩꯗ, ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ town hall ꯑꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 10ꯔꯛ ꯁꯨꯕ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ 10ꯔꯛ ꯁꯨꯕ state level ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡ, ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ collection ꯇꯧꯏ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯖꯣꯁꯦꯐ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦ ꯑꯌꯣꯞꯄ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯌꯥ, ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗ, ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯡ ꯇꯥ ꯇꯝꯕꯤꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ target ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯛꯄꯁꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ local ꯂꯩꯕ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕ areaꯁꯤꯗꯩꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯊꯥꯡ ꯇꯥꯁꯤꯅ fitness, culture ꯑꯃꯗꯤ fitness ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ self defense ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗ awareness ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯇꯝꯕꯤꯕ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ, ꯍꯨꯟꯄꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯔꯣꯟ ꯀꯌꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫